simok sadagoha dohot simok sadahum adong mana jolo sada halak na mogoak ulu balang muktubuk hubul dua nakna ia goak ni sihani ima simok sadagoha jala goak na tinodohan na simok sadahum na jahat situtudo ulu muktubuk hubul ulu balang muktubuk hubul magoha na gogoro ibana mangosop mudak na ni rajaan na dang pola sadia leleng nari mate ma ulu balang muktubuk hubul jadi tu anak na dua ima dipasudohon aka raja do akana sangat papai ni amana nahian dipabuat ma nasaugasana godi haumana sikat ni atanan dan binuak ni raja nahinan siat akana sida jadi moksikong ma simok sadagoha do simok sadahum patuli botona nan tapi surat tagan swadong behangoluan na dong songoni poksuk ni nani ahap nasidai di pahubang nasida madiri nasida tuaka pok jahat mana koi mana sida tuladang ni halak asa adong panganon nasida ditakoi ma dohot aka ugasan sian bagas ni halak ima digadisi asa adong hangoluan nasida ala dinasadari dibongoti nasida na dua ma bagas tinamora jadi stupang sama sian bagas siko dan ringgit dungi roma hata ni siang gian itu bahana songonon tabagi mahepek tai ale hahang masih piop di ibana behita asalau behita masih dung gulut nasida dung sai gulut nasida ala ni jabah hasungan ni ditopok simok sadagoha ma inat tuana di blok ma tu ibana uga buti mai adiang oleh mana hurok homa manguhumi hami do anggiku nungalu jahami tole hagugian nunga gorang jalohian ma naupam 20 ringgit jadi dok inat tuana ima babe hama bae noku manguhumi hamu nungini nasimok sadagoha ma mangalusi nunga hupaul ingananmu dipusuni hariaga na diadaranan disima ho murum asago hami yakin do anggiku mangido uhum sian poksi mangutan mahu mangalusi soaran ami alai tabahidian ma padata ia audo nago maktongo manang dia na husukunoni tu poksi mangutan topi mahataki alai molo simok sadahum do nama dok hatana manang ia pedidok si maho unang alusi jadi mangoloi main tuanai di podani anak nai di jalo maringgit upanai dungi manaik maibana tu hawi dung mogujung pakata yoni simok sadagoha do ina tuanai ditopot maanggina simok sadahum didok ma boti mai anggi dang adong agi ise sian hita na patalu kohana tapi 5 jolo simango ni amata di hariaga na diadaranan jala tu nasida matopok lomota masih paunian anggi yat adong manangise sian na asiroha na ulo macakon hita ninda cari dok hahana ima lehet ma tutupi pikiran mia le anggi tabagi mahebengi ale kombaino do dia upasihan alai di nasimok sadahuma palias mahatami ale hahang ikodos to hita alai aidada dia ibang ni sahan pokti bakon sianggian balik tai sumbung ngau nina niatama aidi isara bagian akta tinari koniama sian sai siapu dan dohudu di jabuna jala ingan panutuan dang akta natinadi koniama si bagioni na dapot do alani ikon dos do ita jadi kutuk mana sida pagulu hasungani polo mogum tujolo ni raja alai nang kosada raja dang adong na ulo pampain na tikus tu nasida aisan hukang magoro nasida di guhan yaka rajai mogdingot na gua na binahin ni raja na hinan binahin ni raja na hinan tapasingot ton gulut tahun
alai manang hata ni ise sia kita na dua tapasingoton bulu tahun. Alai manang hata ni ise sian hita na dua na dia lusi poksi mangotan jala ditolopi hata na sinukunan na onang beho majua mangaleon diau hasungan ia hatam donan ditolopi andon una be majua homo bagi hebengi di uhum dos ipe lau mahita tubona ni hari aran asa tasukun nasira mau hiti sian pelian asa didabu hum na tikos di hita na mau sadaina pukjugo hani siang giadi dioloi mahata ni hahanai asa dong sahat nasida go di bona ni hari arai ditibalo nasida mahasia ni pameliani moksogit manasida jongjong majauhon suarana tu sumangot ni opuna songonon ma di dok si moksa daroha ale simangot di damang simangot di dainang tangi hatakon tubuh poksalisian di hami na moksa daina taingo tu bagian jabak hudok ikon moksungan nau di haipeng na dapot hami kay manjuang giku lau pagulugul hasongani nunga godang ginami alani do umbay nago hami sadagion asa di patikos ho di hami na moksa daina unang saikulot tungi dia lusi ni na niupan odeng mahata ni si moksa dago hai di dok ma setong do na di dok mi ale amang sa ikon moktad do anak sihaan nang di bagian jabak ima di dok dong di bege si moksa dahum suarai dongang maruhana alani i pitok hehe mai bana majowon suara na songonon ale si mangot ni damang si mangot ni dainang dongang do ko haku mok di dahamu yang ko mok ningot na dukian tung naso hasia do hamu poksi mangotan mangalusi di jauh nama jauh ala gulu tau do dahahang hupele hami marison kay mangalusi maho mol na tutu do ho poksi mangutan na mangalusi unang mogadikan panguhumu pogdos-dosan hupangido sian dahahang kay bedi juha alani i angat mah hudok na binahen nai nuaing pe molo poksi mangotan maho di atas ni hawon tibang mahata nami be uhumi mahami sesip manani upani nang mangalusi pola tolu hali sa di jowo suarana dang dialusi alani i masih moksa dauhum dia lamatake ditaba mahawis yan mawuna mokdinai na niupan majau-jau maibana hu soba-soba di dogma sobaku di huale moksa dauhum unang muko midau ay nasinugo doau tuson na niupa doau jadi sohon maibana manabahawi jala dipasugut madiri na siani jadi di ita nanta pisugatagan mahalo jan iboto na duai mangulahi marohatana paingoto songonon nungalo jahami hinohoni pangalaho munai ipe masipau bun kohana bema namu jolo hailau namu haleon hamu ijuk ni halak bolo saimuk badai hamu dang taga mencupak kamu hasonangan di rohamuna di baheni ale itu moksa dakwa patalu maroham ikon bulung pala do roha tu bulung palia ikon mogdus ni roha do halak na moraha morangi jala na moksa daina asagabe jala sari matua alai ni nasi moksa da roha mamangalusi palias mai baito hatamunai algo tung somakasungan doau dihebengi tung naso olo doau jadi maksa marohani natta pisugat dagam mogdida porohaonai jadi dilului maakal patudukon negana sidai dibain maibana songon na moksahin jadi ditonahon mah ibotona na duai asaro nasida manikir sait nai ai dunggo nasida didok nan tapi sugat tagan mah ia ale itu na lau mate na mau ai hui bina bongen goma amata doho inatai na hidan mana hidiau dia tu hina sida matangaku na duaon jala luhut do dagiku dangadong na somog ngilutan otpe sai moksada ni roa mahamu jala masih pauloluan alai boto hamu ma
ia masa pe tuau rasongoni sian na dung ni ida na sida do aksa ni gohaku na sailau nai ala ni pangalaho muna asasi tauno nido dalam na sida mangalap au tu labung na ubai di pasongkop na sida itu au. Jadi dung di bagian na sida hata ni iboto na sidai di doksi boksa dagoha mahatana atong pe ale to sai hipas mahamu anggo ala ni bada oddo ubai na songoni pabai ni amatta dong hodinata na hinan tu hamu sai piuk masa iti sian hamu cala tanggal asa diboto hamu na olo do hami paing moton asal mamangolu hamu maduda au arian masih momo au mau waing apalam majua au na sai lau di poda muna anggo noaing tunghu oloi ma nonga diobun bulan diobun ariku diobun agi ko aku na sai laon pedo kamu ma uhumuna asa sonang kami. Jadi didok na tapi sugat tagan ma moro na dong makilala hamu di halo jaun hinokon di goha na so masih pauloloan atong dos ma bayan hamu pagbagi ni hebengi onang ma moksi sugungi ia naing do peho ia naing do peho au mangolu di gohamuna la patuki hamu cala sasatu au pasu-pasu dia puta di bata songon nidok ni pogede na malon nanging di batu pedakdahan ni siboga saut magabe jala mamoga madingin walau hamu masih ololoan jala moksa dan goha dongi dioloi nasida matutu hatan iboto nasidai dibagi dos-dos nasida mahepengi cala mokdengkan manasida hukum moksi sesa dosa tung di dana tapi sugat tagan na dum mokdengkan iboto nai jala mangoloi pura asa disugo masih moksa dagoha mabuat tawak na peyak di pangubagi cala didokon dai sonon na tudaking na asa malum sai nai jadi toto sonang manasida di hangulu anu